Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akai Bang Ruslim. Ya, syedara. Lôn nyoe ka lôn dong bak rab pintoe geureubang gampông Batèe Linteung. Nyoe lôn keuneuk jak keudeh, lôn jak wék-wék gampông. Ho keuh rhot lôn jak, eunteuk takalon. Teutapi bunoe na lôn ba breueh saboh, lôn nak ba bi keu ureueng nyang beurhak beuteurimong, ha. Jadi, syedara ngikuti Akai Bang Rusli. Ka lôn jak laju, jinoe lôn tamong rot gampông Batèe Linteung, akan lôn seutôt jalan lorong-lorong nyang beuôk, walaupun jalan jih beuôk, teutapi jalan mantong kira göt, cuma untuk saboh moto. Nyoe dua boh moto han lewat, cuma nyoe lewat. Oh, ma lagak ada rumoh keunoe du. Nyang ba lagak. Pat? Nyoe jadi ya? Nyoe. Oh, ka nyoe nyan. Pui lé nyoe. Ya, eh. Hayo lé neujak, hai droe. Kan duek mantong lam moto, ho nyang jak, jak. Kan duek, ilong kan na buet, keubeuna ku na jak kontrol ureueng EU. Alah, ureueng EU kontrol, jak ngon lôn inoe, na ho tajak, tamita manfaat dua tu. Oh, jeuet, tapi ilong na meukarat. Alah, tapi meukarat, nyoe cewek pakat hai meukarat, nyoe jak ngon lôn niko. Ha? Dalam perjalanan lôn u gampông, dari gampông keu gampông, nyoe ho tumboh hana meuho lom, nyang ka jeulaih tajak. Nyang peunteng nyoe hana meuho jak, eunteuk tatanyong bak ureueng nyang gampông nyoe. Bèk sampai tanyoe beu-o tateumanyong. Malu bertanya sesat di jalan. Banyak bertanya bosan orang. Ha, jadi tatanyong nyang hana meuho, nyang ka jeulaih tajak lé, bak ta-eu sang, mungken tajak, mungken deuh gampông-gampông laju. Ya, bak, oh, kali pernah kutamong masalah gampông nyoe. Ya, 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 ya. Bang Rusli. Geujak wék-wék gampông, nama gampông demi gampông. Alèh peue geujak mita? Geujak mita nyan. Paléng geujak mita barang-barang nyang hana pakai lé jinoe, pakai geuh nyan. Adé, mita boh-boh bing nyan. Hana kutu. Geuh nyan hana pajoh bing. Jinoe ka pajoh. Alhamdulillah. Nyoe peue gampông keuh, Bu? Gampông, Bu? Gampông Niah. Gampông Niah. Niah. Syedara, nyoe Gampông Niah, Kecamatan Simpang Tiga. Kecamatan Simpang Tiga, Kabupaten Aceh Besar, Wilayah Istimewa Aceh atau Aceh Darussalam, Indonesia. Iya. Jadi, nibak keuseumpatan uroe nyoe, lôn jak keunoe, lôn jak meu'en, lôn jak kalon suasana gampông nyoe, nyoe keu lagèe nyoe suasana udép di gampông, pemirsa. Udép lam gampông nyoe jih nyang paleng bermanfaat, nyang peurtama le bak-bak kayèe, le tumbuh-tumbuhan lagèe nyoe, suasana leupie. Jadi di ureueng gampông pih ban geuduek inoe pih hana bising deungon ureueng balap-balap moto, balap Honda, nyaman di dalam berkeluarga, dalam bertetangga. Iya, luar biasa. Jadi nyoe meunasah nyoe. Meunasah. Droen mangat duek inoe nyoe, peue nyang teungoh musém pui bilang? Musém koh padé. Musém koh padé. Jadi jinoe tajak troh keunoe pat na bapak-bapak duek balèe, pemirsa, tajak troh keunoe apa? Ha. Nyan peue peugah, Bu? Oh, nyoe gadèe padé, ya, pemirsa. Ha. Nyoe gadèe padé. Jadi keupeue, lheueh gadèe? Nyan, nyoe bisa dukung na udép gampông jih. Padé hana payah bloe, breueh ka na. Tinggai mantong, peue kheun, geucok hasil panen, geupajoh dan geupeubloe. Keu nyoe meunan bukan? Jadi, nyoe posko, nyoe meunasah nyoe? Nyoe. Oh, meunan na. Ya, peue gampông peugah meunan? Desanya. Desanya. Jadi nyoe desanya Kecamatan Simpang Tiga nyoe. Simpang Tiga. Ya, inoe tajak kalon-kalon suasana duek lagak gampông nyoe, bak kayèe, bak pisang, bak rundong, lumpuna. Assalamualaikum, Teungku. Wah, syedara. Nyoe pat na bapak-bapak tanyoe teungku-teungku tanyoe geuduek bak balè nyan geumeulipie droe geuh. Karena suasana uroe nyang teungoh su'um lagèe nyoe, tapi watèe geuduek bak balè nyoe terasa lipie. Peue sabab? Karena gampông nyoe gampông nyang paling aman, gampông nyang hana pernah merasa terganggu geuh bak geuduek. Peue nyoe lagèe nyan, tatanyong teuk bak bapak nyoe lé, wah. Ha, inoe tabeuet taleueb deungon teuk beugöt paih, wah. Ha, kameramen keudeh kadang bèk kupoh kah anda. Dah lambat. Eh, nyan kadang kameramen ku jak keunoe, ka jak keudeh kah. Inoe, keuneuk pih saleuem lé keu ureueng tuha inoe, bah. Assalamualaikum, Teungku. Alhamdulillah, ka meurumpok deungon ureueng gampông pun apa? Gampông, gampông apa? Desanya. Desanya, ya. Jadi tinggal dah peugah haba, bèk dulu meurokok, bah. Ya. Alhamdulillah. Ka lôn duek bak balè nyoe, balè memang balè teumpat santai, ya. Ya. Nah, nyoe seunjata ureueng gampông nyoe. Nyoe seunjata ureueng gampông nyoe, jak u glé, jak u blang, jak koh naleueng leumo. Mai gobnyan nyoe geupike keudroe, hana geupike peue lé. Nyang penting udép di gampông nyoe, breueh na, gulèe na, dumpeue na. Nyang tanyoe ceurita nyoe bak teungku nyoe bahwa pakriban perkembangan gampông droeneuh? Biasa mantong, ah? Ya. Peue kira-kira nyang paling dibanggakan inoe, boh teumpat-teumpat, bangunan atau peue-peue nyang paling dibanggakan gampông droeneuh? Inoe? Dekat bangunan. Ha? Ya, bangunan. Ha, peue na inoe, ka na puskesmas, ka na peue-peue kira-kira, eh? Ya, itu namanya puskesmas, ni, Poldes kan ni. Oh, Poldes na, ya? Ya. Oh, berarti jalan-jalan lorong ka gèt mandum, ya? Ka, ka, ka. Oh, nyoe meunan teungku, ya? Oh, ya, inoe keuchik na inoe? Ha, na keuchik na. Oh, hana keuchik inoe. Oh, nyoe geubangun pat ni. Ha? Tengah geubangun buka belen jalan. Peue peugah ya? Belen jalan. Oh, ya. Nyoe peugah. Oh, peugah lé pemerintah. Ha, ya. Oh, berarti gampông droeneuh mungkin trép, mungkin meningkat ju. Ya, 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 ya. Ya, ni pemirsa, nyoe gampông, gampông nyoe, ha? Ha, desanya. Desanya, desanya Kecamatan Simpang Tiga. Kecamatan Simpang Tiga nyoe teungoh geubangun. Jadi ureueng gampông inoe udép teuntram. Aman inoe pokok jih, ha? Aman, aman. Ya, luar biasa. Deungon soe, Teungku? Soe nan, Teungku? Nur. Ha? M Nur. Ha? M Nur. Nyoe M Nur. Ha, meunyoe jak u kota, pan jak u gampông nyoe, neumeurumpok aju M Nur nyang seunyum nyan paling murah. Ha, hana meuhai seunyum. Ngon bapak nyoe, tu nah? Marzuki. Nyoe Marzuki, nyang pat na deungon seurak nyan Teungku, ya? Sulaiman. Nyoe Teungku Sulaiman, nyang neukalon. Nyoe mantan aneuk muda thôn 80 kamoe, sama-sama dua kamoe, ha. Nyoe mantan keuchik nyoe nyang awai nyoe. Oh, mantan keuchik awai nyoe. Oh, nyoe, mantan nyoe bawa nyoe. Hana payah lôn tanyong. Padum thôn masa nyan droeneuh, Teungku? 17 lôn keuchik. 17 thôn. 17 thôn keuchik. Oh, ma, 17 thôn keuchik. Ka dikheun, lheueh pensiun keuchik droeneuh peue na keuleubehan hadiah dari pemerintah daerah? Hana. Hana. Hana meuibantu bacut pih. Nyan dum ka droeneuh neuberbakti keupada masyarakat gampông nyoe nyang dum ka 17 thôn, hana tanda-tanda nyoe hadiah dari pemerintah, hana. Nyan, pemirsa, bèk neupike peue droeneuh, rakyat peue dikheun pemimpin nyang paleng toe deungon rakyat adalah keuchik. Tanpa keuchik hana peue coba tajak ngon tu camat hai peurumoh tu. Jih keuchik baru jih nyoe. Nyoe, oh, nyoe keuchik baru. Tapi kon gampông nyoe Lam Batèe. Oh, gampông Lam Batèe, oh. Lam Batèe. Lam Batèe. Lam Batèe, adak muroh gampông Lam Batèe tajak, nanti jeuet tameurumpok ngon Pak Keuchik. Nyoe jih aju teumpat dak kali aju. Pakriban Pak Keuchik dua, Pak, nyoe, duna trép ka droeneuh keuchik, Pak Keuchik? Baru mantong, baru 2 thôn. Baru 2 thôn. Na mangat duek keuchik? Aduh, mangat, mangat cit. Mangat cit. Ha, nyang penting peue kheun, jinoe droeneuh peue ka meurumpok dari pemerintah, musém Honda atau moto? Moto nyan apa moto Fiat? Ha? Moto Fiat, becak Fiat. Oh, becak Fiat. Oh, ka ibi keu droeneuh. Untuk ibi, ka jok keu lôn keu gampông. Oh, keu gampông. Oh, nyang inoe na ék droeneuh putra? Honda. Honda. Honda nyan. Honda Dina, yo? Ha, ka keujeuet jam dua awak teungoh mandum ringan golom jok moto. Beudeh meunyoe keuchik-keuchik nyoe, meunyoe na moto-moto Dina nyang ka tuha-tuha bacut di gantoe bupati, beudeh keuchik-keuchik nyoe geujok, nyang meunan. Ha, soe nan Pak Keuchik? Muhammad. Nyoe Pak Geuchik gampông Lam Batée. Pak Geuchik gampông Lam Batée. Hana peue cuba Lam Batée, Lam Batée kreueh. Salah Pak nyoe gurông nyoe Batée. Jadi, nyoe lôn dong bak gampông nyoe. Gampông nyoe meurumpok Pak Geuchik Lam Batée. Deungon soe nan Pak Geuchik? Pak Muhammad. Makasih Pak Muhammad, beuh. Semoga pimpinan droeneuh bermanfaat untuk masyarakat, ya, ni. BL Mirah, ha? Ya. Pak Geuchik BL Mirah. Pemerintah camat nyoe bandum ék moto. Nyoe droe teuk tameudoa mantong Aceh Besar nyoe beugeuteumé duek moto peuet roda geujok keu Geuchik. Nyoe meunan Pak Geuchik? Nyan harap lôn nyang keuchik hana teupeu. Ha, dum Pak Geuchik awai mantong ka 17 thôn gohlom geuék moto, tapi mudah-mudahan lah Aceh nyoe beumaju laju, Pak Geuchik beugeuduek moto. Ha, ka jeuet meunan. Akai Bang Soleh. Ya. Ya, syedara meutuwah, neukalon ureueng inong gampông nyoe dumna ramah tamah keudeh. Nyoe keuh lagèe nyoe suasana gampông nyoe. Suasana gampông nyoe tampil beda dengan gampông-gampông laén. Karena gampông nyoe nyoe jih ngon jalan Medan Banda Aceh na 15 kilo mungkin nyoe. Ya, jadi kamoe di sinoe hana that meupeureukeun susah karena blang toe, glé toe, dumna manfaat keu ureueng gampông di sinoe, kayo. Akai Bang Rosli. Meunan hai rakan lôn nyang di kuta di gampông, nyoe acara syedara akai Bang. Dua-dua. Ya, syedara, nyoe ka lôn dong bak saboh simpang. Tapi hana lôn teupeue gampông lom, cuma na syedara geutanyoe pat tatanyong. Assalamualaikum. Ya, peue gampông nyoe, Bang? Ha? Lambunot. Lambunot, Kecamatan? Oh, mantong Kecamatan Simpang Tiga. Jadi, syedara, nyan soe po rumoh, ya? Rumoh nyang mandum. Nyan soe po? Ilyas. Pat po, eh? Na ureueng rumoh. Ya. Syedara. Inoe tatamong rumoh nyoe. Assalamualaikum, Bu. Oh, na bang rumoh? Ya, kacok ureueng nyoe lagèe na. Ya, bang, ka geuba barang, musim keumurui ngon nalium padi. Ya, tatamong rumoh nyoe lé that. Assalamualaikum. Ya. Tadi Bu, apa, Bu? Jadi, syedara, nyoe gampông peue meunan, ah? Gampông Lambunot, lôn jak saweue lé saboh rumoh nyang bintéh papeue. Pak Rusuli, ya? Ah, Rusuli Aceh TV. Oh, bang ka. Oh, assalamualaikum, bang. Ya. Jadi, ni teubiet luwa lé sana dia. Ya, jadi, syedara. Nyoe syedara geutanyoe, Bapak. Bapak peue nan? Ilyas. Bapak Ilyas. Bapak Ilyas nyoe gobnyan dua ngon dara barô geuh. Neuteubiet luwa lé bajèe teuk. Ngon dara barô geuh nyoe aneuk padum boh neubi, Pak? Nyoe saboh nyang barô, nyang barô. Alhamdulillah. Nyoe rumoh droeneuh? Ya. Oh, asli gampông nyoe droeneuh? Nyoe, nyoe. Oh, meunan, eh. Jadi, syedara, karena setiap lagèe janji bunoe, ka lôn jak padum boh gampông bunoe, gampông nyoe mungken gampông nyang keulhèe, jinoe geutanyoe seurah bacut oleh-oleh dari hamba Allah kepada Bapak Ilyas atau keluarga gobnyan di sinoe. Inoe takalon ju suasana. Akai Bang Rusli. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi, hamba Allah dari soe nyoe kira-kira pemirsa kan nyoe untuk tapeujelaskan tu. Ya, jinoe jelaskan. Jadi, Bang Joni, droeneuh ka kurampok droeneuh bak jalan bunoe nyang tujuan lôn, Ya, uroe nyoe alhamdulillah tajak jok sumbangan bacut keu Teungku peue nan? Ilyas. Teungku Ilyas Ahmad. Di gampông peue? Hai, hai, mak nyoe, di mak nyoe. Kenapa nyoe? Ha, kan, ni mak Irin Rio Iro ni. Kan kenapa duduk? Ya. Jadi, nyoe lah gampông peue Teungku nyang peugah? Lambunot. Lambunot. Jadi, alhamdulillah, uroe nyoe ka trok gampông Lambunot. Nyoe tajak jok seudeukah atau sumbangan bacut nyang meukumpol bak seudeukah-seudeukah ureuëng nyang geubeuet bak kupi nanggroe dalam acara GKU, Gerakan Kemaslahatan Umat, bersama Akai Bang Rusli. Akai Bang Rusli. Ha. Jadi, syedara meutuwah, alhamdulillah, lewat hamba Allah atau lewat spanduk persatuan nyoe, lôn akan lôn serahkan bacut oleh-oleh kepada Teungku Ilyas Muhammad ateueh nama keluarga gobnyan di Gampông Lambunot, Kecamatan Simpang Tiga, Kabupaten Aceh Besar. Terima kasih. Peue na ucapan macam Teungku? Aku keu ucapan, aku terima kasih bagi. Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan jeuet digunakan nyoe untuk berbeda. Terima kasih, Bu. Terima kasih banyak. Ya. Jadi, Pak, dengan lôn serah, nyoe lôn bantu serahkan kon atra lôn. Bèk na pike atra Bang Rusli nyoe kon. Dan bèk na pike atra lôn. Ah, bèk na pike atra Bang Yoni. Nyoe atra bak GKU bunoe keu Gerakan Kemaslahatan Umat geupeusapat sumbangan bacut-bacut sapo, alhamdulillah. Kamoe jak intat keunoe dua. Ya, tapi kamoe hana tujuan jak bak droeneuh uroe nyoe. Cuma bak meujak rot jalan nyoe meunoe, meukalon rumoh droeneuh meunoe, arti ka raseuki droeneuh, berarti roh meujak keu harôh meuingat ka baroe, kan, Bang? Ya, ya. Ya, ka jeuet. Alhamdulillah, ka jeuet kamoe lakèe idin, semoga beubagaih sehat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oi, Kak Yuni. Acara syedara Akai Bang Rusli. Awak beca labi-labi, ureueng meukat ngon tukang. Ya, saudara, suasana gampông beda dengan kota. Tapi, saudara, kota nyoe jih meunyoe hana ureueng gampông, bèk na pike kota bisa udép, bèk na pike kota maju. Di ureueng kota pih setiap geupajoh bu gobnyan, nyan hasé dari ureueng gampông. Setiap geupajoh makanan, hasé dari ureueng gampông. Meunyoe geupajoh bu, geupakèk gulèe, geupakèk menu-menu nyang kira hasé jih dari gampông. Maka jih gampông nyoe lah nyang utamakan lé nyang harôh tabangun. Pulom lagèe ureueng gampông nyoe, nyoe sebagai petani. Petani nyoe adalah berperan nyang paleng rayeuk dalam masyarakat gampông atau dalam masyarakat kota. Jadi, jeuet ho nyang tajak dalam kota. Teutapi tanpa na ureueng gampông, nyan na kota hana peue neuharab droeneuh. Tapi, meunan cit ureueng kota, meunan cit ureueng gampông, meunyoe hana ureueng kota, hana peue geuharab. Sama sekali hana jeuet keubuet. Maka jih udép nyoe pemirsa lagèe geukheun dalam kata-kata, na uroe, na malam, na inong, na agam, na musoh, na lawan, na ureueng gampông, na ureueng kota. Maka jih, deungon uroe nyoe Akai Bang Rusli di gampông peue keuh? Gampông Lambunot, meurumpok deungon ureueng nyang hana pakèk dasi lagèe nyoe, leubeh mangat tapeugah haba daripada ureueng nyang pakèk dasi. Gohlom teuntèe jeuet tameurumpok lagèe tanyoe, lagèe kamoe masyarakat nyoe. Teutapi deungon ureueng gampông lagèe nyoe, gobnyan bajèe seadanya, geuwoe dari blang, geuwoe leupah mangat dari bak tapeugah haba. Dan meunyoe tadom di gampông di sinoe sang leubeh mangat leupie lom deungon hasé alam jih nyang dimeureuti bak-bak kayèe rayeuk lagèe nyoe nyang mantong alami. Dan ureueng-ureueng gampông lagèe nyoe pih bak takalon peunyakét jiôh daripada manusia. Meunyoe ka tajak u kota, nyan sang-sang ka le that peunyakét. Jadi, syedara, Akai Bang Rusli. Hai rakan lôn nyang di kuta di gampông. Jadi, dalam perjalanan lôn nyoe, ka lôn lanjutkan laju u gampông laén, syedara-syedara meutuah. Ho gampông nyang rhot nyoe hana teuho lom, nyang ka jeulaih inoe tajak ilèe. Seumaken jauh tajak, seumaken le deuh takalon. Seumaken lama udép, seumaken le tateupeue rasa. Jadi nyoe ho tawét wie peue tawét uneuen? Ci kheun sigoe. Wie. Wie. Ha, meunyoe wét wie biasa jih kureueng paih jih ho peue-peue nyang ni lagèe langkah uneuen. Cok langkah uneuen lé, meunyoe wie lé geuyue lé ureueng duek likot meunoe. Mau ureueng duek likot pun teupeue, ya, yang penting kan beu nyang rhot ujeuen. Ya. Raya jalan raya.